pē ʻoku share pē ʻetau polokalama mo e tokolahi, ē. ʻomai pē ke. ʻAi ke mo ʻilo mo tuʻu naʻa mo toe foki muʻa hoʻo kamata. ʻIo, ʻio, ʻai huki ki. Ke fiefia ai. Tātā mai pē. Tātā mai pē. ʻIva. Ke puli ʻa e lono. ʻIo. Malimali sio ki he fāmili ke nau saiʻia. Ē? taʻu. Haʻu naʻa te fika tamasiʻi mali ke foki. Ke haʻu mo toko taha. Ke haʻu mo meʻa kimuʻa ni, ke mo toko ua. ʻIo, ʻio. Toko. Tātā pē ha kiʻi meʻa. Tātā pē ha kiʻi foʻi hiva. Perfetto. ʻIo, ko e mui, ko e māsila, ko e mui. Ko e nasi. ʻAi pē ke pukepuke ke fakalao. ʻAi pē ke pukepuke fakalao. ʻAi pē ke fakalao. Meʻa foki te mini ke mamo. ʻAi pē ke fakalao. Mālō mo e lelei. Welcome. Ko hoku hingoa ko Tēvita Hina. Pea naʻe fai ʻemau talanoa pea mo e ongo meʻa mali, pea mo e mātuʻa. ʻOku teʻeki ke ngofua e ngāue ʻa e falelotu ʻo homau siasi. But we seek special permission mei he superintendent ko ē ʻo e region, ʻo e national ʻo Nuʻusila kātoa, and also ko Kalolo Fihaki ia, pea mo Waikoloa Kilikiti, he is the superintendent for all of Auckland and Manukau. And they agreed, they give a special permission. ʻUluaki pē he ʻoku nau ʻofa ʻia Sione pea mo Teresa. And they wanted to honor e mali ʻa e he pē ʻi hono mātuʻa. And on the condition, we will have to wear masks. This is not an order or a special command to you. This is a plea and an asking and a request ke tau honor ʻa e trust mai ʻa e ongo pule ke tau fai ʻetau mali. So please, if you agree or disagree with wearing a mask, I'm making a request, please wear one. And if you do not want to wear one, I cannot force or compel you to wear one. It helps the unity ʻa e ongo meʻa mali and all of us. So I'm thanking you, fakamālō lahi atu, mo hoʻomou loto lelei ke wear a mask. Which is why, heʻikai ke tau hiva, we are not going to sing. Koeʻuhi ke avoid ʻa e heivaea holo ʻa e ʻea mo ʻetau breath ʻatautolu. So, ko e taimi ʻe mau perform ai, we will take off our mask. Ko e taimi ʻe mau perform ai, ia, ka fakamālō lahi atu kimoutolu. It's almost 1. Ko ʻetau talitali pē ke maʻu mai ʻetau fefine mali mo kinautolu, pea te tau kamata ē. Ko ena kuo ʻosi ʻoatu e kiʻi polokalama, sio ki ai, ko e very quick guideline pē ke tau muimui ai. We may be here 45 minutes or 50 minutes ʻo te tau mai. Mālō. You have a cell phone, please make sure you switch off or silent. And I don't know pe ko e ongo meʻa mali pe ko e family, whether ko e nau allow ke nau live ʻa e meʻa ka, whatever they say. Kia au ia doesn't really matter, but it's their call. Kapau naʻa nau moʻoni mai ʻa. Kapau ke live ʻa ka, just to see on the Twitter. Okay. Please silent your phone now while ko longa ʻa ia mai. Kolosi mai ki he peesi, ia. Nau kolosi ki he peesi. Fakamolemole, fakaʻuʻu ki ʻolunga e audience, ka ko e ʻi he siʻisiʻi e kiʻi fale lotu, ko mou tuʻu pē ki ʻolunga ko e kau meʻa pē ʻi loto te nau lava sio, te nau lava. So, ko e meʻa pē lā, ka toki aʻu mai e fefine mali mo e tamaiki, muʻa mai ki loto, ē. Then you just rise, ē? Please. But I will signal you. ʻIkai ke huluʻi e fai huki, mata lelei. Mālō fai huki. Talavou. ʻAi, meʻa muʻa ke tali, ia Sione. Let go of me. Kātaki atu. Ko ʻetau ui ke lotu ē, a call to worship. Ko e siʻi kolo ko ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e fafanga ke faitoʻo mahaki, ka ko e kātoa ke fai pē ʻo ʻomai. Naʻe ʻikai mālie ʻa e ngāue naʻa ne fai, liliu ʻa e vai ke uaine, ke fakatātā ʻaki. Ka ko e tuʻutuʻuni, Sione mo Teresa, ka fai lelei ʻa e mali, kuo kehe ʻa e moʻui, kuo uaine pē ʻa e vai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e kamataʻanga mo e maluʻanga ʻo e fāmili mo e ʻapi lelei mo e kāinga fiefia kotoa pē. Fakafetaʻi ʻa e tauhi malu mo hao kimautolu, ke hangai fofonga mai mo ʻomi hoʻo melino, pea ke ulo mai ho Sikaina kiate kimautolu. Hō mai, pea ke ala mai, ke tau feʻao mo kātoanga muʻa, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tau lau e lotu ʻa e ʻEiki. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻa e huafa. Kātaki meʻa ʻi. Kāinga, ko ʻetau fakataha ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e kakai, fakahoko e mali ʻa Maria Teresa Simoneti pea mo Sione Sikalamovai. ʻA ia ko e nonofo molumalu, pea naʻe tuʻutuʻuni ʻi he taimi ʻoku kei haohaoa e tangata. Pea ko e fakatātā ʻo e fuʻu misiteli, ko e nonofo ʻa Kalaisi pea mo hono siasi. ʻOku hā ko e meʻa māʻoniʻoni e mali he naʻe ʻi hono kātoangaʻi ʻi Kena Kāleli ʻa Kalaisi. Naʻa ne fakalāngilangiʻi ia. Very first miracle naʻa ne fai, naʻa ne liliu e vai ke hoko ko e uaine. Ko ia ko e meʻa ke tau fai ʻaki e tokanga lahi, fakapotopoto, loto ʻapasia ki he ʻOtua. Ke fakaai ʻa e moʻui tuputupuʻa ai ʻa hotau faʻahinga, pea ke tupu akonekina e kakai ʻi he anga fakalotu. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpū ke ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga ʻi māmani ki he lelei mo e faingataʻa fakatouʻosi. Ko ia ko e meʻa ko ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e ongo kāinga ni. Ka ai ha taha ʻoku ne ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai ʻa ʻena mali, ke ne lea ange mai ki ai. ʻIkai, ʻikai ke ʻi ai ha taha lea mai. Ko ia, ke tau longo pē ʻo taʻengata. Teresa mo Sione, ʻoku ou tapou kiate kimoua. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoua ʻoku mo ʻilo ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai hoʻomo mali, tauange mo koe ke mo lea mai. Ke mo ʻilo pau ka fehālaaki pea mo e folofola ʻa e mali, ʻoku ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai totonu ʻena nonofo. This is your last opportunity. Okay. Ko e mali ko eni, ko e toki vete pē ʻe mate. Te u lau atu e lēsoni ko eni, ʻa mou tuʻu pē. 1 Kolinitō vahe 13 veesi 4 ki he 8. Ko e ʻofa, ʻoku ne anga mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai te ne meheka. ʻOku ʻikai te ne fai pē ke ongoongoa, pea ʻoku ʻikai te ne fakafuofuolahi. ʻOku ʻikai te ne fai taʻetaau, ʻoku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana, ʻoku ʻikai te ne fakaʻita, ʻoku ʻikai te ne lau ʻa e kovi, pea ʻoku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻukuma ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa, ʻikai ke kaʻanga ia ʻa taimi. Ka neongo ko ha malanga palōfisai, kae hoko taʻeʻaonga. Neongo ko e fai atu e ngaahi lea, kae faifai ʻo tuku ia. Neongo ko e ʻilo loloto, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. The declaration of intent, ē? Seli mai meʻa ki he lea ʻa Sione Leongo. Sione Sikalamuvai. ʻOku ke loto ke maʻu ʻa Maria Teresa Simonetti ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke ʻofa kiate ia, fakaʻapaʻapa kiate ia, tauhi kiate ia, pea te ke fulituʻa ki he fefine kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui? Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Mālō. Maria Teresa Simonetti. ʻOku ke loto ke maʻu ʻa Sione Sikalamuvai ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke ʻofa kiate ia, ʻo fakaʻapaʻapa kiate ia, pea ke tauhi ia, pea te ke fulituʻa ki he tangata kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga ʻoku mo fakatou moʻui? Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Ko hai ʻoku ne foaki ʻa e fefine mali ke na nofo mali pea mo e tangata? Ange foaki, fefoaki. This is your vows. Ko hoʻomo fuakava. Kamata ia ko Sione. Ko au Sione Sikalamuvai. Ko au Sione Sikalamuvai. ʻOku ou ʻomi koe Maria Teresa Simonetti. ʻOku ou ʻomi koe Maria Teresa Simonetti. Ko hoku uaifi fakamaau. Ko hoku uaifi fakamaau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei. ʻI he lelei. Mo e kovi. Mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa. ʻI he maʻumeʻa. Mo e masiva. Mo e masiva. ʻI he mahaki. ʻI he mahaki. Mo e moʻui. Mo e moʻui. Teresa, te u ʻofa mo tauhi koe. Teresa, te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ʻe fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ʻe fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e fuakava eni kiate koe. Ko e fuakava eni kiate koe. Teresa. Ko au Maria Teresa Simoneti. Ko au Maria Teresa Simoneti. ʻOku ou ʻomi koe Sione Sikalamuvai. ʻOku ou ʻomi koe Sione Sikalamuvai. Ko hoku husepāniti fakamaau. Ko hoku husepāniti fakamaau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei. ʻI he lelei. Mo e kovi. Mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa. ʻI he maʻumeʻa. Mo e masiva. Mo e masiva. ʻI he mahaki. ʻI he mahaki. Mo e moʻui. Mo e moʻui. Sione, te u ʻofa mo tauhi. Sione, te u ʻofa mo tauhi. Kiate koe. Kiate koe. Kae ʻoua ke fakamāvae. Kae ʻoua. Ke fakamāvae. Fakamāvae. ʻA kitaua ʻe he mate. ʻA kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e fuakava eni kiate koe. Ko e fuakava eni kiate koe. Fakafetaʻi. Ko e tau māmā. Maria Teresa Simoneti. Maria Teresa Simoneti. ʻOku ou ʻai ʻa e mamanu. ʻOku ou ʻai ʻa e mamanu. ʻO e fakaʻilonga. Fakaʻilonga. ʻO e kovinānite. ʻO e kovinānite. Kuo ta fai. Huafa ʻo e Tamai. Huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOua te te ai fakalelei. Wonderful. You're doing well. Sione Sikalamuvai. Sione Sikalamuvai. ʻOku ou ʻai ʻa e mamanu. ʻOku ou ʻai ʻa e mamanu. Ko e fakaʻilonga. Ko e fakaʻilonga. ʻO e kovinānite. ʻO e kovinānite. Kuo ta fai. Kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko kinautolu kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ke ne fakangata, ke fakamāvae ʻa ʻena fuakava, ke na nofo mai. Faingamālie ko eni, ʻe fakakakato ai ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e tolu mai kala. Visions around you. Tears in your eyes. Sione, Sione, Sione. ʻAlu tuʻu mai mei mui. Tuʻu mai mei mui. ʻAlu tuʻu mai mei mui. Our secrets alive. Ia. I'll be your strength. I'll give you hope. Keeping your faith when it's gone. The one you should call was standing here all along. This I promise you. I've loved you forever. Lifetimes before. And I promise you never will you hurt anymore. I give you my word, I give you my heart. send that a copy of the marriage certificate given to the bride or Mrs. General. Look at each other. Ko e meʻa ʻi he alea ʻa Sione mo Malia Teresa ke na nonofo fakataha ʻi he mali māʻoniʻoni, pea kuo na fakapapau ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea mo kitautolu, pea kuo na fakamoʻoni ki ai ʻi heʻena fepuke ʻa e nima. Ko ia ʻoku ou fakahā ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e husepāniti mo e uaifi kinaua. You may kiss the bride. Mālō, ko e faingamālie ko eni ke tau hoko ai ʻo au e sākalamēniti ʻo nofo. So, your very first meal as husband and wife, ko e Holy Communion, special meal, meʻa ʻa e ʻEiki ʻo fakahoko ki heʻene kau tisaipale. Parents, please. About you are comfortable and enjoying it. Oh, ala. Mala. She has been sacrificing a lot with the whole time. Sino ena hotau ʻEiki, naʻe foaki ʻi he kolosi koeʻuhi ko koe mo au. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tali lelei, ka ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, foaki ʻa hono ʻAlo ʻo e ʻEiki. Maumau mo sino, koeʻuhi ko koe mo au. Ko ena maʻu ia ʻi he loto tui pea mo e fakafetaʻi. Moʻui sino, mo e laumālie, ko e moʻui taʻengata. Ko e hā e vai koloa, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e fē vai fakanonga, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e toki vai, vai mo e ngā. Vai ola ia ʻo māmani, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai fai hotau huhuʻi ʻaki ha siliva pe ko ha koula. Ka ko e taʻataʻa māʻolunga, ʻo e Lami taʻe ʻi ai ha ʻikai, pe taʻe ʻi ai ha ʻilo. Ko ena inu. Inu ia ʻi loto fakatui mo e fakafetaʻi. ʻE fua hono taʻataʻa, koeʻuhi ko koe mo au. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo design faʻahinga special meal faingofua, ke lava ai ʻo fakamanatu ia ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu kola, ʻai meʻa simple, ka lava manatu ʻo. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu kuo silaʻi ʻa e kovinānite ʻa Sione mo Teresa. Pea mau kaungā ʻinasi ʻi he ouau toputapu, sākalamēniti ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Mau lotu ʻo kole ki he ʻAfiona, ʻo ke hoko ʻa e kiʻi feʻinasiʻaki ko eni ʻi he ouau, ko e fuofua keinanga fakataha ia pea mau kautaha fakataha pea mo e ʻAlo ʻo e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, Sīsū Kalaisi. Well, every perfect marriage is arranged in heaven. Ka ko e kiʻi foʻi sētesi ia, ʻa e kau fāmili, very well to do, affluent, wealthy family ʻi Siamane. Naʻe ʻi ai e kiʻi tokotaha ni ko e hunchback naʻe tuʻapiko. Ka ko e fāmili tuʻumālie nautolu. Fāmili ʻa ʻoku mou fanongo ki he kautaha ko ena ko e vālin ko Mendelssohn. Yeah? So this guy naʻe tuʻapiko, naʻe nau pisikisi he vālin. Kei ngāue pē ia mei he sētuʻu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻi ai ha taha vālin, ne maʻu ʻa e vālin Mendelssohn. Ko e hele vālin moʻoni. Ka ko e taimi ʻe kautaha ʻa e fāmili tuʻumālie ʻe taha. Naʻe saiʻia ʻa Mendelssohn ke ʻalu ʻo lea ke mali. Naʻe ʻalu atu ko ē ki ai. Ko e ke saiʻia e taʻahine ia, ko e tuʻapiko ko ia ʻa Mendelssohn. She refused. ʻIkai pē ke fie haʻu ʻo sio mai, ke fie haʻu ʻo lea mai. Ka tuʻu pē ʻa Mendelssohn, kole ange ki hono mātuʻa. Kole ange muʻa ki he taʻahine, "Give me 1 minute. Give me 1 minute." Ka ʻalu ʻa e mātuʻa lea ange ki he taʻahine. Haʻu muʻa ʻo ʻalu atu ki hē. Mo fakaʻofa kole mai ki he miniti pē taha. Ka tanga ai, okay, ka ʻosi tala pē he ʻikai ke mali au mo ia tuʻapiko. The girl went up ki loto fale, ʻalu atu mo e tuʻapiko, 1 minute naʻa ne tala ange ko ia. Ka ne tala ange leva e taʻahine. You know, ko e mali kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu ia mei hēvani. ʻOku ke ʻilo, ko koe naʻe tuʻapiko, ko au ia I was perfect. Ka naʻa ku loto ʻo kole ki he ʻOtua, ʻikai ke fāʻeleʻi koe. ʻOku ke tuʻapiko kiate au, ke piko ʻOtua, ka ke perfect koe. ʻOsi pē ko ia pē mo e taʻahine, ka mali kitaua. Every marriage, perfect marriage, is arranged in heaven. Pea ko e folofola naʻa tau fanongo ki ai, ko e ʻofa. ʻIkai ko e ʻofa ia ko ē ʻa ʻAlisione kia Tilisa, ko e ʻofa ko ē ʻa Tilisa. Ko e ʻofa ia ko ē, ko e perfect love, ko e ʻofa fakaʻotua. Ko ia ʻoku ui ko e ʻakapē. Ko e ʻofa fakaʻotua ia. It's not erotic love, not romantic love. Ko e ʻofa ko ia ʻa e tamai mo e faʻē kia moua. Ko e ʻofa fakaʻotua, ko ia ʻoku tokanga ki ai ʻetau lēsoni pea. May God bless you. Kapau naʻa mou mavahe mei he fuakava naʻa mou fai, remember meʻa ʻoku tau toutou talanoa ki ai, ʻoku fai he tuʻo nima ʻetau sessions, ʻetau fononga mai. God is very much part of homo family. God is not sitting in the passenger seat ka mo drive. The Lord, ko ia ʻoku drive, ko moua ko e passenger seat. ʻOku manatuʻi maʻu ko e ʻOtua, very much part ʻo ʻetau fāmili. Tau anga pē ke ʻofa e ʻOtua, fakafonu ʻa moua e monū ka tāpuaki ʻo e ʻOtua. Tuʻumālie ʻi māmani, tuʻumālie ʻi hēvani. Kae lahi lahi pē ki he ongo mātuʻa ke mo tatako ka. So, you got a father-in-law, your mom-in-law. Teresa, you got a father-in-law and your mom-in-law. You got brothers-in-law, sisters-in-law, uncle, auntie-in-law. Ko e hā? Toe pē wife, pē. Sorry? She is the law. Anyway, ʻoku pehē ke tokoni ʻa e ʻOtua ki moua e hala pono. Turn away mei homo mātuʻa, turn away meiate au, everyone. Mo tokanga kiate kimoua. Langa homo fāmili. ʻI he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Mo faʻa lau ia. Ko e ʻofa ko ē naʻe faʻa lau ki ai, ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 13 veesi 4 ki he 8. Ko ia ē, ko hono kakato ʻoku hā ʻi he Kosipeli ʻa Sione, vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ʻi māmani. He gave his only begotten Son, that whosoever believes in him will not perish, but have everlasting life, pea everlasting, pea last ka mo mo mani, ʻo ka peisi. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau lotu. ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi, ʻa e fono naʻa ke ngaohi ʻemau ʻuluaki mātuʻa, ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, mo e tāpuaki ʻena nonofo. ʻOfa ke ke hifo ki he ongo meʻa ni ʻa e koloa ʻo e kelesi, fakatapui ʻa kinaua ʻa e sino mo e laumālie, ke na nonofo pē ʻofaʻofa ni, he ʻosi ʻena moʻui, kae hōifua ai pē ho finangalo kiate kinaua. ʻEiki ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, naʻa ke tāpuakiʻi ʻena nonofo ʻa e kau pēteliake ko ia, pea ke hifo pehē mai ho tāpuaki ki he ongo meʻa ni. ʻEiki ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki ho ʻAlo, ko e husepāniti ʻo e siasi. Pea ne foaki ʻe ia ʻene moʻui koeʻuhi ko ia. Ke tuku mai ʻa e anga ko ia ki he ongo meʻa ni. Koeʻuhi ke ʻofaʻi hona uaifi ʻe he tangata ni, pea ke ʻofaʻi hona husepāniti ʻe he fefine ni. Pea na fakatou hoko ko e ʻea ʻo e puleʻanga taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Talamou mei Tonga. Thank you. Puke ange ka lilo mai fakamaau. ʻIo. Hao ki. ʻOku lilo live. ʻIo, live. Let it go. Let it go. Looking good. Let's take him out. Na te huntu klo. Mai ha kiʻi foʻi lapalapa. siasi, tala me, tamai pē. Ko mai ne ata mai e. ʻAi ke fakafoki ki ʻaho. Foki ena ki shop ena. Come here. You look so beautiful. ʻO ki tō nei ka ʻai pē ha moʻunga, ē? ʻO ia.